Nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg nawb. Hnub no ces kuv rov qab tuaj txog rau teb chaws Tuam Cuaj no, kuv cov qub teb qub chaw thaum txob lawm nawb. Yus mus tau peb xyoos no tuaj txog rau teb chaws no, nim no ua noj haus txawv kawg nkaus li lawm. Tsis thooj li yav tag los peb nyob lawm os kwv tij phooj ywg. Thaum peb nyob ces tej niag hav liaj no qhuav qhuav tas zog ua tsis tau dab tsi li na. Tab sis koj saib nim no lawv pob kws twb txhawv txhawv zom zaws lawm. Lawv pob kws no ces cog ntxov na, nim no lawv cog ntxov li no ces tej hav liaj no lawv cog pob kws tag zoo li koj pom ntawm no lawm. Lawv cog pob kws tas ces nim no lawv twb yuav tau ntais pob kws na, lawv ntais pob kws tas ces lawv yuav ua liaj thiab. Lawv tsis zoo li yav tag los ua ib cim liaj xwb na. Nim no rau teb chaws Tuam Cuaj no ces lawv ua noj haus txawv lawm, lawv raws teb raws chaw los yog ib teb chaws kuj dam tsis fum los yog teb chaws cov nom tswv txhawb nqa thiab kuj qhia txoj kev ua noj haus los rau sawv daws na. Ho tej roob tim no ces lawv muab cog tshuaj yej tas na. Ib haj ib haj no, tim no huv si yog cov tshuaj yej na. Tshuaj yej tib si zoo nej tab tom pom ntawm no. Lawv cog liaj, cog pob kws, tej liaj cog pob kws tag tas li. Nrog kuv mus saib tej roob tej hav na. Rau saum tej no huv si los yog kuj yog tshuaj yej tag nrho na, cov pom ib tsob ib tsob li no, mus tej roob tej hav li no, tag nrho tej roob hav no si lawv cog tshuaj yej tag tas na. Cov nej pom sab saum no ib tsob ib tsob ntsuab vog saum no ces yog lawv huv si cog tshuaj yej tag tas na. Rov qab tuaj txog tej qub teb qub chaw mas kho siab kawg nkaus li tsoom kwv tij phooj ywg. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces kuv los txog kiag rau nram lub tiaj liaj uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv lub teb chaws Tuam Cuaj los yog lawv xeev lub xav Xeeb Pheej na, Xeeb Pheej Tuam Cuaj na. Koj saib hav liaj no puag pem na, nyob puag pem no lawv cog pob kws tag tag. Lawv cog pob kws tag tag, tshuav tej qho tej qho zoo li nej tab tom pom ntawm no xwb. Rau tim tej pob kws kiag xwb na. Nim no teb chaws kuj pab maj txhawb nqa thiab cov Hmoob nyob teb chaws no kuj qhuav dej kawg nkaus, tab sis lawv kuj ua noj haus ces lawv tsis ua tsis tau nplej, cog tsis tau liaj na, ces lawv muab cog pob kws tag li nej tab tom pom ntawm no lawm. Muab cog pob kws tas li no ces sab tim tej no lawm lawv yeej cog tshuaj yej tag nrho. Teb chaws no cog tshuaj yej ntau tshaj plaws, cov pem tej roob pem tej no los yeej yog tshuaj yej tag tas na. Roob nyob rau pem tej no huv si yog cog tshuaj yej tag tas. Yeej yog cog pob kws tag nrho xwb na. Zaum no ces los mus tsev lawm, los tsev coj nej sawv daws los saib tej roob tej hav taug kev ua si na sawv daws. Soj qab taug li, kuv pom ob tug nkauj sawv daws saib na. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg na, nej los saib na, tej me roob hav no zoo nkauj tiag tiag li na. Lub roob no uas luag ib txwm cov laus los yog piav tias Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nas nyob rau ntawm lub roob tam sim no uas nej pom no, tab sis nyob sab nraud lawm, nyob phab tsua ntawd lawm na. Nyob phab nraud tod nej pom no ob tug duab nrog rau ib dev thiab na, dev thaum no ob tug rau ib dev thiab na, nej pom no ob tug duab nyob rau saum phab tsua na. Tej me roob hav no zoo nkauj tas tas thiab, tuaj mus txog ntsia mas kho siab yim xwb, kho siab yim xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg. Kuv los tus tag kuv thaij lub hav liaj ces puag pem lub kwj ha nej tab tom pom puag pem lub roob siab los rau hauv. Ces tsam no kuv twb los pem los ntawm txoj kev sab pem no, los rau lub sib ntsej mus txog tid na. Kuv twb los pem los txog ntawm no lawm. Kuv los txog txoj kev no los na. Ces los ces kuv los nram rau ntawm kiab, lawv kiab Tuam Cuaj na. Cas tuaj txog tej teb chaws no qhov roob qhov hav ntsia zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus li os. Ntsia rov qab mus rau sab tej roob tej hav no mas zoo nkauj tiag tiag na. Ua tsaug yus rov qab nco txog thaum yav thaum yus me es yus nyob tej teb chaws no. Cas niaj hnub nim no yus ho tsis tau nyob tej teb chaws toj siab kho kho siab li tam sim no lawm. Yuav nco txog tej qub teb chaws ua luaj. Tam sim no los txog rau ntawm lawv Hmoob tej teb no lawm. Peb Hmoob Nyab Laj txoj kev ua noj haus ces yog zoo li no na, tej teb no. Pob kws zoo kawg kiag thiab na, ntawm no kuj yog ib daim teb pob kws thiab. Teb pob kws na, saib mas pob kws zoo li, pob kws. Ho rau tim tej no kuv Hmoob ua liaj ua teb zoo li no na. Saib tej roob tej hav tej liaj tej teb no ntxim kho siab kawg nkaus li na. Saib cov liaj nyob puag nram no thiab, cov liaj nyob puag nram na. Liaj nyob puag nram kwj ha ko, roob pob zeb li no xwb. Tiam sis Hmoob kuj qhib qhib liaj puag nram tej roob pob zeb thiab. Hmoob tej teb no pob zeb kawg thiab na. Zaum no nej saib mog, tej roob tej hav no roob pob zeb pob tsuas xwb. Roob mas zoo nkauj tag tag na. Lub roob uas ntse ntse hauv puag tim uas sib kawg kiag, lub hauv ntsis tim ces lawv tias roob Ziaj no yog kuj yog tias thaum nkauj ntsuag nrog nas kuv nyob tid thiab, kuj muaj paj tshuaj rau tid thiab. Lub roob hav no mas zoo nkauj tag tag na. Zaum no yog ib leej twg xav tuaj mus ncig roob hav rau teb chaws no ces ho sau ntawv rau kuv, muaj sij hawm tuaj ces kuv coj tuaj saib tej roob tej hav no. Yeej zoo nkauj kawg kiag na. Yeej muaj tej roob siab roob qes tej roob loj roob me muaj tag tag zoo nkauj tag tag na. Tej roob tej hav ces tsuas zoo nkauj li no lawm xwb, yeej tsis muaj qhov zoo dua lawm thiab na. Kuj muaj tej qhov zoo thiab, tab tej qhov zoo tej kuj yog hais tias mus rau lawv teb chaws ncig ua si tej xwb na.